Nir malä kɛ nhiam, nir yin diaal, yin nasin kɔn ti liŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mi tëëkɛ ruac mi bi kɔn liŋ. Kɛn kɔn rɛydɛ mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuakä kɛ nasin kɔ̱kiɛn. Kä go̱rɛ bɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn tin ba nöŋ kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Kɛ ɣöö nhɔakä jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö dee lɛr ti liŋ kä nɛy tin kɔn ti liŋ kɛ thok nath kä kuɛn kɛ thok nath derɛ gɔaa lo̱ŋ ɛn ɣöö dee yɛn a nyuak nɛy tin kɔ̱kiɛn kä dee yɛn subscriber button kiɛ dee yɛn subscribe kä Nuer Online TV, kɛ ɣöö dee lɛr tin kɔn tin ba nöŋ kä yɛ kɛ thok nath dee kɛn cua mal a cup kä yɛ. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ cɛ tha̱a̱ny nɛnɛ. Rɛy wec kä Juba ci naath rual kɛ ɣöö ci Lul Ruey Kɔŋ, Lul Ruey Kɔŋ ŋa̱ckɛ jɛ, ɛ jɛ ramdan la lɛri dec ni South Sudan diaal kiɛ South Sudan People Defense Force rɛy wec kä South Sudan, ɛ jɛ ramdan la lɛri kiɛn la ka latdɛ. Ca ku lat nɛnɛ ci naath rual kɛ ɣöö ci Lul Ruey Kɔŋ raan lɛri kä dec SSPDF kum wec bunä SPLM-IG cɛ jɛ lath. Ti mi gui̱i̱n ɛmɔ ala kumɛ mɛ, kumɛ cɛ lath gua̱a̱th mɛ ca lat ni wec ci naath rual kɛ kui̱dɛ. Ɛn duɔ̱p dan rual nakä jɛ kɛ ɣöö cɛ kumɛ SPLM-IG cɛ jɛ lath, a jɛn bi kɔn kulɛ liŋ kɛɛlɛ. Ɛn walɛ cäŋ 22 kä pay 4 ruɔ̱n 2024, bi kɔn lɛrɛ mɛ ban jɛ cu liŋ kɛɛl. Duɔ̱p mi tëëdɛ rual nakä ram mi la lɛri kumɛ kä rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw la ka latdɛ. Mi jiääk mi tëëdi cɛ latdɔ mi guic kɛ mɔ naath ɛn ɣöö dɔ̱ŋ cɛ rɔ̱ŋ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ lat. Nɛmɛ ɛ jɛn dan bi kɔn liŋ kɛɛl, ni go̱r jɛ bia nyuak naath in kɔ̱kiɛn. A cɛ kɛ min cia liŋ gua̱a̱th mɔ, ca lat inɛnɛ. Thurɛ Major General Lul Ruey Kɔŋ. Major General Lul Ruey Kɔŋ mëë ca nɛn kumɛ wi̱dɛ, kä ca nɛn kumɛ wec South Sudan, ɛn kumɛ mɛ naan cɛ lath wi̱dɛ duŋ bun kɛ SPLM-IG. Ɛn kumɛ cɛ lath wi̱dɛ mɔ kɛ duŋ bun kɛ kɛl kɛ SPLM-IG ca lat ɛn ɣöö nɔmɔ ɛ duer. Cɛ na nöŋ ruac mi di̱i̱t kɛ ɣöö lar kɛ jɛn ɣöö Lul Ruey Kɔŋ jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ raan bun kɛ SPLM-IG. Jɛn ɛ raan South Sudan mi cuŋ kɛɛl kɛ dec South Sudan kɛɛliw, ca dee lɛ wä nɛni jɛ ɛ cɛ kum duŋ bun kɛ SPLM-IG cɛ jɛ lat kiɛ buɔ̱n dan la party SPLM-IG mi nyothɛ jɛn ɣöö jɛn ɛ ram kɛɛl kɛ SPLM-IG kä jɛn tëëkɛ dɛɛk kɛ nɛy diaal ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö jɛn ɛ ram kɛl mi la ni lɛri South Sudan People Defense Force kiɛ dec South Sudan kɛɛliw. Ca jɛ lat ni wä min cɛ lat jɛn, ɛn Major General Lul Ruey Kɔŋ, ca lat wä jɛn cɛ ŋuɔ̱t cɛ kɛ töl. Lul Ruey Kɔŋ nɛn kɛ jɛ gua̱a̱th ŋa̱rkä mi latkɛ, kä ca moc kɛ kumɛ siasa kä SPLM-IG. Ɛn kumɛ nan cɛ lat wi̱i̱dɛ ca lat wä jɛn i̱ duŋ politik kiɛ duŋ siasa kä. Lath kɛ jɛ wi̱i̱dɛ kɛ gua̱th ran ca jɛ cɔl thi̱n. Cɛ jɛ dee lo̱k kɛ mi guic kɛ jɛ la thuɔ̱k mi ci ran mi ca jɛ cɔl kɛ cäŋ ɛ kuäär mi di̱i̱t kä ca jiök läth nɔmɔ buɔ̱n ɛmɔ. Thilɛ riɛk. Duŋni ɣöö ca guic jɛ ɣöö nɛmɛ i̱ mi jɛ, ɛn ɣöö jɛ ni ram kɛl kɛ SPLM-IG. Ca bɛl ɛlɔ̱ŋ ɛ nɛy ti ŋuan, kɛ ɣöö ci ram mi la ran SPLM-IG, ɛ dec mi la dec nɛni diaal ɛn puɔ̱nydɛ ɛn Lul Ruey Kɔŋ. Ca nɔmɔ ca jɛ lat inɔ. Ci Edmund Yakanɛ mi la kuäär CEPO kiɛ CEPO, cɛ jɛ lat ni Lul Ruey Kɔŋ cɛ ŋuɔ̱t cɛ kɛ töl. Cɛ ŋuɔ̱t dec ni South Sudan People Defense Force cɛ kɛ töl, mi tekä käth ti cop kɛ 125 kä buɔ̱ŋ ala duŋ South Sudan, mi lar jɛn ɣöö bi dec South Sudan People Defense Force bɛ rɔ naan kɛ siasa kiɛ politik, kɛ ɣöö dec wec kɛɛliw ciɛ dec bun kɛ kɛl, ciɛ dec SPLM-IG, kä ciɛ dec SPLM-IO, duŋni ɛ dec South Sudan. Ca guic ɛn ɣöö ci Lul Ruey Kɔŋ cɛ rɔɔdɛ dee mat thi̱n, ba jɛ cɔl kä bɛ kumɛ mi la kum bun kɛ SPLM-IG bɛ jɛ lath wi̱i̱dɛ. Ci Edmund cɛ jɛ lat inɔn. Ɛn Edmund Yakana cɛ jɛ lat ni ɣöö dee raan lääri South Sudan People Defense Force ni Lul Ruey Kɔŋ kɛ ɣöö jɛn cɛ ŋuɔ̱t cɛ kɛ töl. Ɛn jɛn, kɛn ŋuɔ̱t tëë kɔn dee ca lat. Cɛ ŋuɔ̱t tëë ca yiath piny kiɛ ŋuɔ̱t tëë ca lat ni ɣöö ba lat. Kɛ kui̱ dec kä South Sudan People Defense Force cɛ jɛ töl kä ka̱th kä 151, ɛ ɣöö kä 152 kä buɔ̱ŋ ŋuɔ̱tni mi lar jɛn ɣöö ci dee rɔɔdɛ bi mat kɛ siasɛ, ɛ cäŋ thilɛ jɛ guɔ̱r kiɛ thilɛ jɛ mi tekɛ jɛ. Alo cäŋ tëëkɛ guɔ̱r kiɛ thilɛ jɛ guɔ̱r cɛ dee wä kä buɔ̱n dɔ̱diɛn ce̱tkɛ min ca lat ɛ Lur Rɛy Kɔŋ cɛ ji̱ lat inɔnɔ. Ɛn Edmund Yakanɛ cɛ ŋot kɛ mi latdɛ jɛ ɛn ɣöö dee Lur Rɛy Kɔŋ duer dɛr jɛ lar ji̱ South Sudan diaal, ɛ kɛ ɣöö min cɛ lat cɛ gɔaa, ɛ mi no̱o̱ŋ ni ɣöö ba dee guic ɛ jiäk. Ɛnɔ cɛ wee ɛn dec kɛɛliw cɛ dia dec SPLM-IG ce̱tkɛ mɛn ci Lur Rɛy Kɔŋ i̱ ca jɛ wä nɛn kä SPLM-IG ca cu gui̱ni ɣän buɔ̱n bä kɛɛliw mɛn la dec ni South Sudan diaal i̱ kɛ nɛy ji̱ SPLM-IG kiɛ kɛ dec ni SPLM-IG. Kɛn bä ca ruac ɛmɔ nyɔk kɛ gam bä, Bol Dɛŋ Bol bä mi la kuäär kɛ kui̱ lat cuŋä ran, cɛ ruac cɛ jɛ lat bä. Cɛ jɛ lat nɛnɛ. Ɛ jɛn tëërɛ wi̱i̱ kä Jɔŋley. Cɛ jɛ lat ni ɣöö min ca lat ran lääri South Sudan People Defense Force ciɛ mi gɔaa. Ciɛ dec ni South Sudan diaal cɛ kɛ jakä ba kɛ guic ala dec ni bun kɛ kɛl kiɛ party duŋ SPLM-IG. Ti ci la dec ni wec. Ɛnɔ, kɛn dec ni tin kɔn tin yan kɛ Lur Rɛy Kɔŋ kɛ dec ni South Sudan. Ɛn thur Lur Rɛy Kɔŋ ɛmɔ, cɛ ruac mi di̱i̱t no̱o̱ŋ ɛlɔ̱ŋ rɛy jam kä ji̱ South Sudan ti ŋuan. Alo ca jɛ lo̱k ɛn mandan ɛn dɔ̱ŋ cɛ lat. Guic kɛ jɛn ɛn ɣöö jɛn ca jɛ dee cɔl kä buɔ̱n in kɔ̱kiɛn ɛ bɛ rɔɔdɛ wä nyoth kiɛ ba jɛ ka̱m kumɛ. Mi nyoth ɛ gua̱a̱n ɣöö i̱ jɛn ɛ raan bun kɛn imi ko jɛn kɛɛpɛ ni dec ni South Sudan diaal kɛ ruacdan ca lat kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn an ca lat, ko ɛn guiɛ jɛ ɣöö kɛ carä thilɛ riɛk ɛn ɣöö dee Lur Rɛy Kɔŋ dee rɛ kum dee jɛ lath. Duŋni ɣöö tëë ni duŋ wal a go̱r kɛ ni jɛn ɣöö liɛp ɛn mistake bi lɛl ba jɛ kuɛn wi̱i̱du. Ɛ cäŋ ci luɔn jɛ kɛ ɣöö jɛn cual kɛ ni jɛn ɣöö lɛl ben kä kɔ. Ce̱tkɛ mi la ran cual kɛ dɔ̱ŋ bi ji̱n ɛ guest of honor. Bi wä ŋuath ɛmɔ. Ba jɛ moc kɛ kumɛ nɛn tɔ̱tɔ̱ ɛn gua̱th ci wä thi̱n ɔni cɛ lun ɣöö ji̱n ɛ ji̱ raandiɛn. Duŋni ɣöö gua̱th mɛ ca jɛ naŋ kä mi dɔ̱diɛn. I̱ kɛ ɣöö jɛn ram mi dan la lɛɛri South Sudan People Defense Force la ka lat ɛ kiɛ lɛɛri dee in diaal kä South Sudan mi tëë mi ci tuɔɔk. Ca guic jɛn ɣöö nɛmɛ ciɛ cuɔ̱ŋ ɛ mi dan cɛ lat. Jɛn cia cu liŋ ɔ inɔnɔ. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ dan ca lat ko ci Lur Rɛy Kɔŋ cɛ ŋuɔ̱t tɔ̱ cɛ kɛ töl. Ŋuɔ̱t dan te kä pec 151, a wä kä 152, kä ŋuɔ̱t tin kɔn ti la ŋuɔ̱t South Sudan kɛ kui̱ dec ni. Ɛn ɣöö ci dec cɛ bi jiɛɛn, bɛ lɛ wä kä buɔ̱n dɔ̱diɛn kiɛ bɛ wä kä siasa. Ca go̱r ni dee dec dee wä kä siasa, ca guic ɣöö duundɛ daa siasa. Nɛmɛ jɛn lɛ dan yɛn liŋ kɛ mi naan ci wä lat. Go̱r ni ɣöö ji̱n bi nyuak ɛ nath in kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye.